Hi, mami. Hi, mama. Mama. Kami kakaway, kaway. Hi, mama. Hi, mama. I love you. Sabi mo, I love you, mama. Sabi mo. Dito ka muna. Sabi na. Dito ka muna. Dito ka. I love you, mama. Oh. I love you. Miss na kita. Dito ka muna. I-text mo para kahit Kinte. Dito, sabi ni Kinte. Balikot, tama. Bigyan mo na itutulit yan. Ito ka, magti-text ka na. Hindi ka na ito. Ano sabihin ko sa mama mo? Love you? Mama. Love you, mama. O, kamay ka muna ka, mama. Kamay ka. Yan. Bye-bye. Love you. Ingat. Balikot ako, mama. Okay ako, okay. Apir, apir. Yan. O, kiss mo na si mama. Kiss mo na.